Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kacful Kina an Ahlil Bid'ah, bái, Allah taala beggúnore sóhi salamot rakók, bála sesté rakók, beggúnore hók adde batilor uore gorí sabilur rosul, sabilul muminin ektiyar goríbolla buli toufik douk. Ó, yián tó hotá fúnilam, taguti bedati, ziba galu hotár bafiriya, maincóre tuhumot lagar. Mani, endilla maincóre iri hódde kazab laga foré de. Buijjó niya? Tóile bedati ókkole zehón no faribó, buijjó né, dolil lore zehón no faribó, hítarar ham óilde ki, maincóre tuhumot ókkol lagon. Buijjó niya? Buhután taraci gorón, tuhumot lagon. Buijjó né? Ziba galu hotár ba mizzi ziba asé iriya ni, Momolla hotár iman, banawoti Hanifi, nokoli Hanifi, samberaiya Hanifi. Itar ettór banawoti Hanifi Allar e duniyat nái. Itara Imam Abu Hanifaye háram no sine, háram hote háram no sine. Ite iri mon házar rujul óile kobor maze, Imam Abu Hanifa hobo de iri ite iriya, galu bedati itiya. Buijjó né? Itara hobo de Rosul sallallahu alaihi wasallam, "Fa aqulu suhukan, suhukan liman gayyara ba'di," en hobo. Buijjó né? Kiyólla itara ite óilde ki, Jahmi akida rakóinna, hululi akida rakóinna, Khalik makhluk mudgom hoinna ite. Ite hettór bedati. Buijjó né? Ite óilde ki, asóli dinnan cupaiyóre, nokoli dinnan hábaiyóre, nize yó gumra, arzonore gumra goré dé. Buijjó né? Itarar ham óilde, zehón dolil loiyóre no faribó, toi ki goríbo? Maincór arador maze goliyóre, ki nam hoó de, maincóre tuhumot lagaibó. Ziyánor duara inore hódde kazab lazem ói zagói. Iín óilde ki bedati ókkolor céwa alamot. Buijjó né? Toi endilla bedati ókkolor alamot óilde no faille maincór arador maze goliyóre maincóre tuhumot lagon bad ar kessú nái. Hétolla bái, en Allah taalaye manúic inor mutallek hoó de Allah taalaye, "والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون." Allah taalaye ayat inor maze manúic inor mutallek hoó de, hoó de ze maincé niki, ki nam hoó de, pak daman maiyafuwa edde morotfuare zena tuhumot lagaibó. Óine? Te hé manúic, hé manúic ine zudi sairgúa gobá zudi pec gorí no faré de óile, óine, manúic inolla bóli tinnán hókum. Óine, ek lombor maze, "فاجلدوهم 80 جلدة." Manúic ibare 80 dura mara foribó, 80 wá dura mara foribó. Buijjó né? E mizzi galu itare foila cúttu 80 wá dura mara foribó, galu galu mizzi, banawoti Hanifi itare. Buijjó né? Ki nam hoó de? Dui lombor maze hoó de, "ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا." Mane, hítar cáhadotore zindigi bórolla kobul gorá no zaibó. Mane, dui lombor sáza. Tin lombor sáza óilde, "وأولئك هم الفاسقون." E manúic iba indallah fasek manúic iba, manúic iba fasek. Buijjó né? Hétolla bái, en endilla fasek mizzi ókkolottú, Nimolla hotár iminottú basi táiba. Mane, itar ettór fasek Allar e duniyat nái. Buijjó né? Maincóre tuhumot lagon, buhután taraci goron, itarar céwa bedati ókkolor. Buijjó né? Ziba, galu mizzi, banawoti Hanifi ziín hotá hoóra, Rohima Hatunore en goijjós, en goijjós, zena goijjós, ziín tin hoóra. Tóile bái, en e galu mizzi hotár baf ite, Nimolla hotár iman ite, ki nam hoó de, híba óilde itar Rohima Hatun hoó de iba itar boin. Buijjó né? Galu mizzir. Buijjó né? Tóile ite ki goijjé, besara beci dhoóñr miskin, hándani miskinor fua hoó de. Hándani miskinor fua de tolla, ei tolla bóli boinore zena goríbolla amar rastar maze cúri diyé. Boinore zena goríbolla bóli rastar maze cúri diyé. Buijjó né? Tóile ela, tóile ehón itarattu mahrul bagi zena goríyore fucá fet fala fororua. Kiyólla miskinor hándanor fua de ite. Buijjó né? Te etolla boinore zena goríbolla rasta cúri diyé, kiyólla fet fala forer, e biyótte fet íba fala forer, e biyótte fet íba fala bóli hodún danda gorór sóna, kene tabiz beser, kene ki nam hoó de, Hótme Buhári der, buijjó né? Kene manúic uggúa moille dofon goittó no der, buijjó né? Kene ite moggúa hoó de ya, molo moggúa ite, molo moggúa, banawoti Hanifi, galu hotár baf. Buijjó né? Tóile, galur hotár baf ite dolil no faile héen gorát táibo de maincóre ya. Buijjó né? Itaror hódde kazab wajib óiye. Buijjó né? Itaror foila cúttu ek lombor maze e mizzi bedati galu itarore, galu hotár baf itarore 80 wá dura. Buijjó né? Endilla itar cáhadot zindigi bórolla kobul gorá no zaibo, ite uggúa dhoóñr fasekor bútore. Buijjó né? Hétolla hoó de itar ham óilde ki buhután taraci goron. Tóile hétolla hoó de bái, en e endilla manúic inottún húciyar tákiba. Buijjó né? Itara maincóre bidat, hurafat, cirikor torof dawot dewa. Buijjó né? Hululi akidar torof, wahdatul wujud, wahdatul shuhud torof, shuhudor torof. Buijjó né? Ite mutazilattú aró bura insanor bútore. Buijjó né? Ki nam hoódde, iín hoódde giya, itar hándanor mazé jarrariyotor feca asé hoódde, itar hándan jarrar hoódde itar hándan. Buijjó né? Hándan, nosob, buijjó né? Itar hándan hoódde nosob, jarrar hoódde, nossab, harami hoódde. Buijjó né ya? Ki nam hoódde? Hétolla hoódde, hotár baf, tui harakatu zonimin cúri dógoi. E sufi mulla bedati, harakatu zonimin cúri dógoi. Buijjó né? Toi Kuran ayatoré golot foijjós beça, bedati, tuáñra bái eén hók batel forók goró, Sura Bakarar zibá, mane, 285 nombor ayat asé, híte íba foijjé, íba ayat íba foijjé no, or fora óiye ki no soógoi. Buijjó né? Ayat íba 200 nombor diyóre hoiyé, 285 nombor ayat íba tar fora óile tuáñra aijjó totbik diyóre disó, milaiyóre soó. E bedati íte Kuran foijjé de íba héndilla asé né eçé soó. Buijjó né? لا نفرق بين أحد من رسله asé de eçé. Íte لا نفرق بين أحد منهم en hoiyé de. Sudir bedati kiyólla hoddormi goródde beça? Eé? Kiyólla hoddormi goródde beça? Eé, Kuranor holot molot goros beça, dinor holot molot goródde gorór, Kuranor holot molot gorór. Eé? Tui de uggúa buijjó né, besara uggúa dhoóñr beça, miskinor hándanor fua to, hétolla buli jarrar goríyore tortú sola forer. Buijjó né, jarrar, nossab, hín goríyore sola forer. E biyotta fet failti beça, e duún, ki gora forer, giyam hode, e duún heraferi gora forer niki, e biyotta uggúa fet failti. Eé? Boinore, zenar rastar mazé cúri diyóre beça maharul bogi há forer tottín. Ó, besara miskinor hándan to, hétolla.